Sian Williams ydw i, Rhyweithredwr grŵp Cynefin. Ac mae'r neges yma wedi cael ei dargedu tuag at yn tenantiaid a chwsmeriaid grŵp Cynefin. Ac mae o'n dilyn llythyr a rwyd allan i bob un o'n tenantiaid tra'r wythnos ynglyn â'r pandemig coronavirus. Mae'r neges gan y Llywodraeth yn hollol glir. Cadwch adra. Fel grŵp Cynefin, mi ydan ni yma i'ch cefnogi chi i aros yn ddiogel a saff yn eich cartrefi. Os ydych chi angen cysylltu, wel gnewch hynny drwy godi'r ffôn, e-bost neu yrru negas breifat ar y Facebook. Da ni sylweddoli fod hwn yn gyfnod o bryder ac mi fydd ambell un ohonoch yn poeni am yr ochr ariannol. Mi allwn gynnig cefnogaeth sydd wedi delwro i'ch helpu chi gyda'ch rhent a hefyd taliadau hanfodol eraill. Allai ddim pwysleisio digon y byddwn ni'n parhau i wneud gwaith trwsio hanfodol i eiddo. Mi fyddwn ni yn ailgychwyn ar waith sydd ddim yn waith argyfwng mor fuan ac mae hi yn saff i ni wneud hynny. Yn saff i chi fel tenant, yn saff i'n staff ni ac yn saff i'n contractwyr ni. A mi hoffwn ddiolch i chi am fod mor amyneddgar hefo ni ac yn dal fel mae o. Hoffwn ddiolch o wilod calon i'n staff ni. Maen nhw wedi gwneud gwaith gwych mwyn rhoi cefnogaeth i gadw tenantiaid a'n cwsmeriaid yn saff yn eu cartrefi. Mae bywydau, gwaith a personol nhw hefyd wedi cael ei effeithio, felly dwi yn ofnadwy o ddiolch i bob aelod o staff am yr gefnogaeth maen nhw wedi rhoid. Felly, i orffen, arhoswch gartref, cefnogwch y gwasanaeth iechyd cenedlaethol a safiwch bywydau. Diolch.